Entonces tomaré un puñado con la mano de estas lombrices y colocaré en la mesa. Lo mismo haré con la tarina que está aquí. Espero se pueda enfocar bien. Miren, aquí están nuestras lombrices. Como se pueden fijar, lo que se puede notar, no sé si se ve a través de la cámara, es que están más amarillas. Colocaré las lombrices que atrapamos. Miren, están más rojas, más rosadas. No sé si se pueda notar a través de la cámara. Les voy a poner más cerca.